Ni sa bula vinaka tale na sema mai ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Thank God it's Friday. Oh, yeah. Oh, kavila. Donu vakavinaka, da vakavinavinaka ena yawa ni veidredrevaki, veilasamaki, kei na veimaliwai, kei na veicurumaki. Ena yakavi vinaka nikua, levu era dau taleitaka, ka da vakavinavinaka tale kina, vakalesui na vakavinavinaka vua na itaukei ni Dredre Ga Mo Cegu, o Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ha? Ya. Sa bau vakaci loloma sara ga. Ni o koya, e vaka ga mo raica vakamalua e dua na tiki ni suka. Right. Ni ra wavokiti koya tu na qase ka niuniu. E a gona na ka e solia na keke e solia o Punjas. Mate, o iko na accent taka na nomu tara na suka. Io, mo tara mo, qai biuta e dua na vanua, e oso. Right. Baleta ni kauta mai o koya na veivinakati, kauta mai o koya na loloma, kauta mai o koya na duavata, baleta na cava? Na isolisoli ni sotavi ni gagadre e tiko vei cei? Right. Tiko vei Punjas. Right. Yalo bika, yalo bula. E qo dei. Kemuni mo ni vakasauri ga qo mo ni suka. Suka me bali wasa na sana. Loma ni lori, taxi, na minibus, motoka vakaitaukei, suka tu na cakacaka ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Keitou veikidavaki tale tu yani vei keda. Sa lekaleka suka na gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Levu era sa volavola mai, levu era sa qiriqiri mai valeniwalesi. Ena vuku ni porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu ni sa lekaleka tiko ga, sa veimomo tiko ga na yawa. Ia, keitou sa cakacaka sara tiko vakaukauwa. Ena kena veitaratara vei iratou na veiliutaki me na sagai. Me vakalesui tale mai na dua na yawa ni dua na veidredrevaki. Ena veiyakavi taucoko sara. E, vakabula tu yani ena loma ni Nasese 4 bus. Aha. Vinaka edaidai. Right. Sa veiqaravi tale tiko ga qo. Io. Sa gole tiko, sa mua tiko na uso ni lakolako. Io. Pasi sema bula. Na kena draiva, pasi sema bula. Kena draiva o Neori, turaga ni Rewa, vakawati na Daro. E sa dina. Sa bula toka mai. Vata kei keda sara kena pasidia. Io. Ni bula vinaka. Vakatale kina na pasidia taucoko sara ni basi qo. Io. Na Noco. Right. Dreketi. Sa dina. Ena yakavi vinaka edaidai. Era na vica? Sema tu mai. A? Era na vica? Era na veimama ni dua ki na rua beka na mataka nikua. Sa dina. Io. Na noqu bo. E na vaka me sa ma. E vaka me sa ma. O nanuma. Ni o keitou ga e Viti Levu, dou tiko vei keitou na veikadruvi. O sega ni kila ni keitou ga e Viti Levu, dou kena dua na veikadruvi. Sega, o qai vakasamataka ni na cava e vakavuna na nomu yadra totolo. Mai. Okay, e vaka tu na livaliva. Mai vei? Mai, na se, mai vei? Awa, me tukuni vua na komisina me waqaca na mutu na livaliva. Waqaca na livaliva, batabata tiko a draki. E dau vinaka ni dau boko na livaliva. O nakita me boko na livaliva, sega? E se bera ni e toka, voti kina na tabana livaliva. Right. E sega macala ni kua beka se ni mataka na kena mai. De dua, era vaqori sa ra raica tiko na vakalesilesi ni tabacakacaka ni ovisa, na vale qo sa sivia na vakayagataki livaliva. Bokoci mada. Se cava? Io, mataka nikua yadra tu na veimama ni dua ki na rua. Ia, vosa. Na gauna e loma ya. Au yadra kina, baleta ni e sega tu na, sa sega ni alarm. Au yadra ga mai, au raica vaqo vaka, io, qo na. Alarm cava qo ni sa sega ni livaliva? A rara me beka ni vula. Oi. Au sa yadra sara, au sa lako, au kila niu sa bera. A lako na vakasa. Dou rerevaki o ira na marama ni ra dau vakayagataka na vula. Ra kua. Dau kilai tani ga o ira na turaga ena noda vanua ni ra dau sovasova yaqona me vakai ka qo. E, kua. Kevaka me sa qai dua na marama me sa vakayagataka na vula. Qai ni qo ena sega sara ni, na sega ni dredre vua, ni tu ga na rumu tabana rua i cake. E voleka tu i wai. Tu ga e vakalatilati, ni cabe mai wai. Marama tau, ke sa tu vei kemuni na kena buiniga, e? Iko vaka mo kena isevu, ke vaka mo mai vaqara nomu tamata tu, mo na Dredre Ga Mo Cegu. E, na taro levu ya keirau taroga. O sa tukuna iko ni vakayadrati tiko na vula. Io. Sega ni dreti au na vula. Oi, mai. Vakayadrati tiko na rarama ni vula. Isa, isa. Vaka sa dau kidava tiko na iqo. Right. Ni sa lako mai. Io. Ia, na noqu yadra mai na mataka nikua, baleta ga ni de lako, lako sa matau tu beka vei iko na yadra time ya, e? Vaka me sa nomu alarm tu na dua. Kilai marama tau. Ni da dau vakadikevi ira vakavinaka o ira na dau caka isausau. Io. E dau rerevaki sara ga ko na vula bati ni voka. Dua na ka na nomu kila rawa tiko iko na. Tovolea mo dau vakadidike. Io, e vakakekeli. Vakakekeli, au na yacaqu na ni tevoro. Raica. Au kerekere sara au tara sou. Sa tu. Au a talanoataka vei rau na. Sa qaravi koya. Qaravi koya me tubu na musu. Au a talanoataka vei rau na yacaqu, e. Io. Rau vata kei Maikeli na dua na nona tutua, e, rest in peace, e. Io. Au a talanoataka vei rau na kena toka na yacaqu, e, na gauna a toka kina na yacaqu. Right. Ni rau raici vei rau. Oi. Io. Io, baleta sega ni dua na tamata e vuravura me vaka tu vaya. Mikaele Maria, qalo boli mai Wasawasa, voliti vuravura. Ena yacaqu. Na voliti vuravura ya, vaya tiko vata kei na. Sa mai biu tani ko na yaca i muria. Sa na mai biu, sa mai biu tani na yaca i muria, raica ko sa tara tu qo na lori, sa yacana tu e Libusa. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ia vinaka na isa na otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromu siga nikua, da vakavinavinaka, vakalesuya tale na vakavinavinaka levu vua na itaukei ni Dredre Ga Mo Cegu o Punjas Snack Crackers for moments worth sharing, ena vuku ni nona veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Keitou na via veinanumi tiko yani vei kemuni na dau vakarorogo tu mai. Ni bula. Dau taleitaka tu na noda veinanumi kei na veiyakavi, vakabibi ira kece sara na draiva ni taxi, draiva ni minibus, na Mahala Transport and Tours mai Caubati, vakabula tiko yani vei kemudou, vakabibi na kena turaga na manidia, vei Tom Banidawa, vata la kina na iliuliu ni yadra bogi, vei Mataqali Soa, ena yakavi vinaka nikua. Tiko kece taxi base mai Nabua, base 1, base 2, vei marama mataqali o Mili, dau vakasaqa tiko ena base 2 mai Nasese, vakabula tale ga yani vei kemudou. Qo vei ratou na matua qo, ratou na genge ni matua ga qo i Nabua. Right. Otela dua vei Roko Aceni, bula vinaka tau, Tego 18 vei Livai, Paparua vei Mariwai, Otela 10 vei mataqali o Paula, kei Otela 11 vei Tau Paul, kei Otela 9 Kabani Noke, kei ratou na papa ni vuka bogi, sa vagolea na vakanuinui vinaka, sega ni guilecavi, vei Tego 9, vei Liva, vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleci kei na kena qaravi tiko na itavi ena yakavi edaidai. Mai na vanua levu Australia, vei Mel Nacalevu mai Brisbane, vakabula tale tu ga vei Naim Tem Sarvai, tamai Nina kei tinai Nina. Dou bula, dou bula. Vakabibi tale ga vei Nina, dou sema tu mai qori mai Wainimala. Right. Vakabibi tale ga vei ira kece na noda. Io. Era veitokani voli mai na veiyasai vuravura. Dina sara, dina sara. Semati keda tu na veisere totoka na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu na Viti FM. Right. Ena veigauna taucoko, noda vanua, so era lesu mai qo, era lesu mai na iteitei. Right. So era lesu mai na vataqele, so sa qai suka na cakacaka. Donu vakavinaka. So era wadra balavu duadua voli na draki qo. Ni vaka me tatara sa sobu ka cabe cake mai na batabata. Dina sara. Na, mai. Sega ni qai taratara sui sara na batabata e keda tiko. Qai vakasigilisi leqaleqa tiko. Ia sega, e katakata toka vei au na yakavi qo. Io. Na rumu tou mai toka kina qo, tou vakavinavinaka ni ra bau, ni tou bau nanumi tu me bau vakalailai na aircon, e? Right, right. Da qai nanumi ira na luveda. Qori. Gole tiko vakamataka lailai, na vuli. Vakaraitaka toka mai dua na turaga vasu. Io. A dau vakarorogo na Viti FM ena veimataka taucoko sara, Mister Parmendra Singh. E, bula vinaka. E dua na vakanananu. Keirau wale ga ni veisautaki se, veisautaki na draki. Veisautaki. Cula e dua na nodra uniform. Io. Na qo, vaka me vakatutu, e? Right. Ena veikoronivuli. Io. Keirau ni me ra sa dua tale ga na nodra uniform ena vuku ni draki batabata era sotakaya tiko. Donu vakavinaka. Vaka me ra vakatausa balavu, ra vaka track suit, vaka nikua, e? Right. Sports day. Me ra vaka track suit, era vakaisulu katakata. Me vaka me uniform tiko i koronivuli. Baleta so na gone, tukuna o koya, na noqu vakadikeva tiko na veimataka, io, e vodo tiko mai na public transport. Io. Sa dua na ka na nodra batabata. Dina. So na koronivuli sa tiko na kena hood, e? Io. Sa qai lako vata kei na tarusese, na pompom. Io. Me ra taqomaki tu ga kina, keda mada ga na qase, io, cake. Da vakila na batabata, na jakete, double, triple. Ena noda saga me da katakata, me da qai vakasamataki ira na luveda. E, qai vakasamataki ira na luveda ni ra tu na primary school. Io. Ira na soli vuli kidi, e? Ono. Isi week tale ga. Vakanuinui vinaka vei kemuni ragone. Ena loma ni macawa bibi qo, sa iotioti ni siga sa mai vakacavari, levu ra marautaka sara. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Macawa mai qo, Avi. Qai vakanuinui vinaka tale vei keitou macawa mai qo, e? Alright, kemudou mai vei? Isi. Badu, di Badu. Oi, na nomu dau ni lesu tale mo ni li isi. Isi. Sa cakacaka na vula na mataka nikua. Koya yadra na 2, kemuni? Yadra tale ga ni yadra na 4, pik toso, mai cakacaka. Kau yadra na 4, ni lori mama na 4, sili. 4 na kaloko. Sa dina. Sega, o yau, e, au sega ni, tara na noqu veivutunitaka noqu yadra tu na gauna ya. A cava veivutunitaka? Ni sega ni dua yadra vata kei iko. Sega. Baleta ni e cala na gauna noqu yadra. Io, ni boko tu na cila, ke bale. Io, io, ke nanuma ni sa mataka lailai tiko. Baleta ni cila vinaka tu na vula i tuba. Right. Vaka me sere tu, nanuma ni sa voleka tu na mataka lailai. Io, ni cila tu na. Ko ni cava, ni ko moce o dolava na latilati? E sega. Au ta, ni rarama, sa lai basika mai, basika mai vakacava na rarama? O yau raica na latilati. Na latilati, a laka tu. E, a laka tu na latilati. O cei mala, o cei mala. O koya e boko tiko na noda livaliva, Dennis. Io. Tavale, mo kua ni dau taroga so na taro, e, kila. Latilati tiko na gone. Ia, raica. E na gadrevi me rarama mai na loma ni vale. Io, dina. Me rarama mai vaqo, butobuto. Io. Era na rere. Ko, io, na butobuto sa normal tu ga loma ni vale. Ko tiko tu, alright. Totolo mai na warai. Sa ga u kaya, baleta ni boko tiko na livaliva. Kena malemale ko dodonu me na moce vaqo, me na dolava toka vakalailai na latilati. Baleta me na rarama tiko mai na nona icavacava. Kena malemale ko ni yadra mai na dua ya, lagati kina ko na seria na bula ni vakayaya. E, vakadua, e sega ni rawarawa ya. E sega, baleta ni boko tu na cina. Io, matai. Na vakavinavinaka mada ga vei iko Aci ni o sa kida tiko na yagomu ena veimataka taucoko. Io. Vakacava na nona punctuality? Kati. Vakadua. Io, e ni koya e bera mai. Sa rauta me dau complain taka tiko na taxi, ni sa oti na 6, se $3 tiko ga. So na gauna mo na understand taka tale vei keimami na draiva ni taxi. Io. Dau berabera na gauna dau lesu tale kina. Sega ni dodonu. Oi. Sega ni dodonu. Sega ni dodonu. Io, e levu. Vuqa na draiva ni taxi. Right. Soti ya, vuqa na draiva ni taxi, e. Era vaqitora tiko na nodra mita ni taxi. O kila vakacava? Rogoca, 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 rogoca. O yau na kena experience, taxi traveler. Right, mai. Mataka. Io, mai, mai. E dua tiko ga na noqu, kevaka mada ga qo sa tubu qo. Io. E, set vei au mataka nikua e donu. Vica? 6:40. Okay. 6:40 ya donu. Na 6:40 na noqu sa levu $5. Na siga ni ya. Io. Bula ni 9 na dola. Oi. Au raica tu ga vaqo sa vuki veitaratara ga na kena lade. 77, 87, a lai $4. Oi. $4 ga, vale, sekoni ga lai $5, $6. A lako mai, a sa mai ke, vale tale 9 na dola vaqo. Driver. Io. Bula vinaka, au vodo taxi ni veimataka. Ia, na mataka nikua vaka e dua tani vakalailai, baleta ni veiladeyaki totolo sara ga na nomu mita ni taxi, na nomu reading. Ko sa 9 na dola. Noqu normal fare, io, $6, kevaka qo, kena tubu vaqo. $6.40, $6.50 vaya. Dua tiko ga na route. Dua tiko ga na route, dua na gaunisala vata ga. Dele beka na cina kele. Sega ni lala tu mai ya, lala tu ga mai. Oi. Ko ni cakava vei Elenoa. E, da vakavinavinaka, vakavinavinaka tiko vei ira na draiva ni taxi. Io, na me ra dau veivakaleci mai vei keda ni sa tu na lori ni cakacaka me da vodo mai kina. Me da dau digitaka. Me da tu tu ena veigauna taucoko. Me da dau digitaka, me da vodo na taxi, da vakavinavinaka tiko vei ira na draiva ni taxi. Io. Ena nodra vakaio me ra dau wasei keda from point A to point B. Noda bula me da bula tiko ni veinanumi. Dina sara. Veinanumi kemuni, kemuni cala mo ni nanumi keimami. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na draiva ni taxi. Vakabula tiko yani vei masu. Bula vinaka Tovata, J Catibiu kei na vuvale ni veiqaravi. Vei ira kece na liga ni veiqaravi, noda public transport, taxi, na van, na basi, ni bula vinaka. Donu vakavinaka. Vakabula tale tu ga vei iratou na matailawalawa, dua na turaga ni tokatoka qo. Dou bula, bula tai. Vei turaga tau, draiva tale ga ni taxi, me na nanumi ga kina vei Petaia. Bula Peta. O Ema Rokosuka, Torau, Leli, Melita, Sulu, Bulu, o Rosi, ka vata tale kina vei Baby Gelo Ani. Dou bula vinaka. Sa na saga tiko na timi ni Dredre Ga Mo Cegu me na veitalanoataki, me na sagai me na vakabalavutaki tale tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Qai sema tiko ga mai ena vuku wale ga ni nomuni gagadre na lewe ni vanua. Ena qai tovolei me na veitalanoataki, me na tovolei tale me na dua na aua ka vakalesui tale. Lima. Ena ke, ena? Lima na aua. Lima na aua me oca na vosa. Okay, mo drau ga, mo ni drau sa tiko ena mataka lailai. Sivi na dua ena 10 na miniti ena mataka caca ni Siga Tabu, na maka nodrau sota na matimi ni Welesi vata kei na matimi ni noda vanua, Fiji Water Flying Fijians. Qito qori vakayacori tu mai Cardiff, mai Welesi, qo na qito kaukauwa sa mai kacivaki tale kina cadratou na cauravou. Right. Sa tu kina na vakanuinui vinaka. Ni dua na qito vinaka, qito bula, qito kaukauwa ka savasava. E loma ni rara. Donu vinaka, sa na mai cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaka na veidredrevaki, kauta tani na lomaocaoca, na stress e osooso tu mai na vakasama ena yakavi vinaka edaidai. Na makete tale na yakavi ni Moniti ni macawa mai qo, o yau Mika Qalobula. Dei Mesika. Vinaka vakalevu sara Punjas. Snack Crackers for moments worth sharing.